Уһук Илиҥҥи региоҥҥа сири дьоҥҥо-сэргэ босхо түҥэтиини күһүҥҥүттэн саҕалыахтарын сөп. Онуоха диэри Росреестр программата үлэҕэ киириэхтээх. Бу туһунан дойду правительствотын бэрэссэдээтэлин солбуйааччы, президент Дальнай Восток уокуругар боломуочуйалаах представителэ Юрий Трутнев эттэ. Анал программа сири көдьүүһэ суохтук туһаныыттан омук дойдуларын гражданнарыгар түҥэтииттэн көмүскүөҕэ. Биһиги сири атыылааһыны омук дойду гражданнарыгар биэриини хааччахтыахпыт, оттон регион иһигэр сиринэн эргиниини биэриини өссө ырытан көрүөхпүт. Мин санаабар, манна хааччах суох буолуохтаах, диэтэ Трутнев. Бэҕэһээ Амма, Хаҥалас, Сунтаар улуустара баһылыктары болдьоҕун иннинэ талар быыбар буолла. Итини таһынан республика хас даҕаны нэһилиэнньэлээх пууннарыгар баһылыктары таллылар. Бу туһунан сиһилии республика киин быыбардыыр хамыыһыйатын бэрэссэдээтэлэ Анатолий Кривошапкин иһитиннэрэр. Амга улууһугар быыбар түмүгүнэн Архипов Николай Архипович кыайда. Кини 63 сыла 74 бырыһыан ылла. Онтон Сунтаарга Григорьев Анатолий Васильевич 82 сыла сэттэ диэти бырыһыаны ылан кыайда. Онтон Хаҥалас улууһугар Алексеев Гаврил Юрьевич 49 сылай 9 сотай бырыһыаны ылан кыайда. Эппитим курдук, түөрт нэһилиэккэ быыбардар буолан аастылар. Бары бу нэһилиэктэргэ кандидаттар талыннылар. Быыбар бириэмэтигэр биир даҕаны үҥсүү киирбэтэҕэ. Онон бу 5 хонук иһигэр муниципальнай комиссиялар уураахлыахтара быыбар түмүгүнэн уонна дьоҥҥо тиэрдиэхтэрэ. Аммаҕа бэҕэһээ быыбардааччы 14 бырыһыан 17 учаастакка кэлэн көхтөөхтүк кытынна. Салгыы биһиги Амматаа устар бөлөхпүт. Бу күн сарсыардаттан быыбар учаастактарыгар дьон-сэргэ эрдэттэн муһунна. Улуус инникитин түстүүр эппиэттээх күн аммалар көхтөөхтүк кытыннылар. Улууспут уонна олохпут сайдарын туһугар биһи куоласпыт көмө буолуо дии саныыбын. Биһи дьиэ кэргэн бары куоластыыбыт. Мен холобура тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыахпын баҕарабын. Онно буоллаҕына ити экология тематыгар наһаа ыалдьабын. Улуус инникитин сайдыытыгар иитээччи киһи быһыытынан гражданскай долгун толордум. Улуус баһылыгар үс кандидат туран, быыбар үлэтэ тэрээһиннээхтик барда. Ол эрэн быыбардааччы 10 349 ахсааныттан 5589 элбэх куолаһы ылан, оройуон баһылыгынан Николай Архипов талылынна. Николай Архипов Россельхознадзор ветеринарнай уонна фитосанитарнай надзорун федеральнай сулууспа территориальнай управлениетын салайааччытынан үлэлээн кэллэ. Быыбар ааспытыгар кэлэннэр миэхэ эрэллэрин биллэрбит биир дойдулаахтарбар улахан махталбын биллэрэбин. Оннуттан бу инникитин бэйэм өттүбүттэн туох баар күүспүн, билиибин барын ууран туран дойдум туһугар үлэлиэм диэн эрэннэрэбин. Билигин олохтоохтор оройуон олоҕор-дьаһаҕар биллэр уларыйыылары күүтэллэр. Онон талыллыбыт саҥа баһылык үлэтигэр эрэллээхтэр. Лия Станиславская, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма. Оттон Сунтаарга территорията быыбар хамыыйатын председателэ Егор Кузьмин иһитиннэрбитинэн испииһэккэ киирбит 14 тыһыынча кэриҥэ быыбардааччыттан 9 тыһыынча курдук куоластааһыҥҥа кытынна. Түмүккэ үс кандидат турбутуттан Анатолий Григорьев 7 232 куолаһы ылан кыайыылааҕынан таҕыста. Киһи олоҕор куттал суоһаабатын, саҥа тутуулар уһун үйэлээх буолалларыгар тутууну кэтиир уорганнар үстэн үрдүк этээстэ уопсай дьиэлэр эбийиэктэри хас биирдиилэрин бэрэбиэркэлииллэр. Үлэ хаамыытын Алексей Семенов кэпсиир. Хас күн аайы дьиэ аннынан сылдьан сүүһүнэн сваяны кэтиир анал идэлээх Прокопий Семенов бүгүн саҥа тутулла турар дьиэҕэ свая аннынааҕы температураны бэрэбиэркэлиир. Уонтан тахса этээстээх дьиэни уйар свая түгэҕэ кырата 2,5 кыраадыс тымныыны тутуохтаах. 10 метраҕа 2,5 көдөрө примерно температура будет. Бу улахан буронабивной сваялар. Уже бетоннан заливайсынар. Дворный ботах. Бу нагрузката улахан нагрузканы хайгыр. Сотар. Дьокуускай куоракка күн бүгүн тутууга аналлаах үчүгэй сир бүтэн үксүн кута бадараан сытар сиригэр үлэлииллэр. Маныаха наука көмөтүнэн анал тоҥорор оҥоһуктары туруорар буоллулар. Тымныы халгын аллара түһэр, уонна итии халгын үөһэ тахсар. Уонна син манан астабайдыыр, уонна итинигэр хайыр. При отрицательных температурах. Мана фреон тох иһэр бар охлаждайдыр. 2008 сылтан бэрэбиэркэ оҥоһуллуоҕуттан сылга ортотунан 12% дьиэ аварийнай тутулуктанар. Былырыын 180 дьиэ эбии бэлиэтэммит. Төрүөтэ инженернэй ситимнэри уу түһэр каналлары сыыһа ууралларыттан. Груннар температураларын үксүн көрөбүт. Блин, обследуйдубут полностью дьиэлэри. А то, блин, уже барта хайаан эрэр. Один раз термостабилизаторды оҥороллор, один раз конструкциялаах, ол более үчүгэй хайыр, охлаждайдыр буолар. Хэттуону сылларга айыллыбыт сири тоҥорор оҥоһуктары кэлин улахан тутууларга булгуччу туруорары эбийиэк бырайыагар хайаан даҕаны киллэрэри ирдиир буоллулар. Тутуу күүскэ ыытыллар куоратыгар Дьокуускайга сир анна 5 миэтэрэҕэ тиийэ ирэрэ бэлиэтэнэр. Онон тутааччылар булгуччу сири тоҥорон эрэ баран биирдэ үлэлиэхтэрэ. Оччотугар 12-13 этээстээх эрэ дьиэлэри буолбакка, сүүрбэ этээстээх эбийиэктэри кытары тутар кыахтаныахтара. Алексей Семенов, Василий Слепцов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Ааспыт сылга республика доруобуйатын харыстабылын салаатыгар федеральнай бюджеттэн 3 миллиардтан тахса солкуобайдаах үбүлээһин кэлэрэ ситиһилиннэ. Бу туһунан бүгүн доруобуйа харыстабылын министерствотыгар буолбут коллегияҕа иһитиннэрдилэр. Мантан үксэ Дьокуускайга перинатальнай киини тутууга туһулунна. Доруобуйа харыстабылын сайыннарыыга барыта 32 миллиард үп ороскуоттанна, ити 2013 сылы кытта тэҥнээтэххэ 11 сыл үс дьээти бырыһыанынан элбэх. Министр Александр Горохов үбүлээһин үрдээһинэ салааны сайыннарыыга ирдэнэр диэтэ. 15 сылга биһи федеральнай министерствотын үп вопростарын баһарсыктаахпыт. Егор Афанасьевич Бариев голодец диэн зампреды кытта көссөн биһиэхэ хордох берен турар. Бу страховой медицина кэлэр хаччыны лаппа үрдэтин методикаҕа үчүгдүк үлэлэһинди. Бу кризис буолбутун эбээстэн туспа программаларга кычытыылар барыахтара диэн этэллэр. Ол гынан баран биһи социальнай хайысхалаах программалары үрүнэн кычытыахпыт суоҕа диэн этэбит. Төрөөбүт тылга уһуйуу ураты ньымалара, сонун сүүрээннэрэ. Бүгүн Саха гимназиятыгар саха тылын, литературатын бастыҥ учууталын быһаарар куонкурус ыытылынна. Тэрээһин сүрүн хоһоонунан, ис хоһоонунан эдэр учууталлар айымньылаах үлэлэрин көҕүлээһин буолла. Сэрии саҕана умайар уот кураан, сут аччыктааһын алдьархайын туһунан сиһилии тиэрдии, бүгүҥҥү уруок сүрүн сыала. Бэһис кылаас оҕолоругар аһаҕас уруогу Степан Ноев ыытар. Теманы толору арыйарга эдэр учуутал куолаан үөрэтии ньыматын таба туһанна. Баар чахчыларга олоҕуран Чурапчы алдьархайга сыһыннаах Майя Аргунова күннүгэ диэн теманы таллыбыт. Хас биирдии бөлөх үчүгдүк үөрэннэ дьаһаныыбын, ким да маннык таах олордо дьаһанаабатым. Сэриигэ дьонно хайдах олорбуттарын, туох ыарахаттарын көрүспүттэрин биллэ. Быйылгы конкурс эдэр учууталларга анаммытынан уратылаах, онон кыттааччылар бастакы категориялаах учууталлар. Онтон тэрээһин литература сылын иитинэн буолла. Үксүтэ айанньынан үлэ бара турар. Айанньыны ис хоһоон кытта, айымньы ис хоһоон кытта билиһиннэрии, айымньы сүрүн санаатын оҕоҕо тиэрдии. Конкурс иккис түһүмэҕэ Мин педагогическай суолдьутум диэн ааттаах. Манна учууталлар сэттэ мүнүүтэ иһигэр бэйэлэрин билиһиннэрэллэр. Бу түһүмэххэ учуутал хомоҕой тыла-өһө эрэ буолбакка, мындыр толкуйа эмиэ көһүннэ. Маныаха кинилэргэ биир идэлээхтэрэ тэҥҥэ кыттан көх-нэм буоллулар. Дьокуускай куоракка биир оскуола баар буоллаҕына, итинтэн барытыгар саха тылын государственнай тыл быһыытынан үөрэтиллэр. Ол иһигэр атын омук оҕолоро республика норуоттарын культурата диэн предмеккэ билсэллэр. Ити күннээҕи туттар тыллары үөрэтэбит буоллаҕа дии. Онон иһин кэпсэтиэхтэрин сөп, сахалыы кэпсэтэбит. Нэдиэлэҕэ биир час. Оҕо үлэлиирин ирдэһэбит биһиги. Инньэ гынан оттон бары үлэлии сатыыллар. Бөлөҕүнэн үөрэтэбин, пааранан үөрэтэбин уонна кинилэр бэйэ-бэйэлэрин кытта маннык оҕо кэпсэтэн, оҕо оҕоттон үөрэнэрин ситиһэ сатыыбын. Төһө да конкурс буоллар, ийэ тылы уһуйааччылар быыс-арыт булан саха тылын кэскилин туһунан эмиэ кэпсэттилэр. Төрөппүттэр таба өйдөөннөр оҕолорун төрөөбүт тылларыгар сыһыаран үөрэтэр буоллахтарына, оччоҕо биһи оҕолорбут салгыы төрөөбүт тылларынан саҥарар, иҥэрэр, толкуйдуур дьоҕурдара кэнники сайдан тахсыахтаах. Айымньылаах үлэ арылларыгар опыт мунньунарга бүгүҥҥү тэрээһин үгүс үтүө дьайыылаах. Түмүккэ саха тылын уонна литературатын бастыҥ учууталынан Агафья Протопопова ааттанна. Екатерина Осова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Дыгын оонньуутун сэттэ төгүллээх кыайыылааҕа Иван Белолюбскай бирииһигэр ыытыллыбыт чемпион кубога күрэхтэһии кыайыылааҕынан Уус Алдантан Дмитрий Попов буолла. Түһүлгээх Саха сирин многоборьеҕа бу күҥҥэ аҕыс бастыҥ боотуру күөн көрүстэ. Күрэхтэһии Дыгын оонньуутун көрүҥнэринэн аан маҥнайгытын дьиэ иһигэр ыытылынна. Сиһилии Ньургуйаана Егорова кэпсиир. Бастакы көрүҥү мэҥэ ааттаах Александр Аринкин үс ытыыга 30 баалы сурунан кыайыынан саҕалаата. Үс төгүл үскэ Усуйаана уһулуччута Алексей Козлов 32 метрэ 56 сантиметрга тиийэн түстэ. Тутум эргииригэр былырыыҥҥы Дыгын кыайыылааҕа Чурапчы чулуута Петр Старостин саамай элбэхтэ биэһин үстэргийдэ. Күрэхтэһии сүрүн сыала диэн Дыгын оонньуутугар бэлэмнэнии. Анаһайын буолар Дыгын оонньуутугар үчүгэй бэлэм, кинилэр бэйэлэрин күүстэрин бэрэбиэркэлээтилэр, ханна туох итэҕэстээхтэрин көрүнэн анаһайын манна сүүһүнэн тыһыынча дьоҥҥо бэйэлэрин Бастыҥ түмүктэрин көрдөрүөхтэрэ. Хапсаҕайга финальнай көрсүһүүгэ Ньургун Петухов уонна Алексей Козлов кирсиилэригэр мөккүһүүлээх түгэн буола сырытта. Судьуйалар араас өттүттэн уһуллубут видеолары көрөн, Ньургун тоҥолоҕо көбүөрү бастакынан таарыйбыт диэн түмүккэ кэллилэр. Мадьынылар биирдиитэ тардынан быһаарыстылар. Ньургун Петухов Алексей Козлову уонна Николай Николаевы кыайан эмиэ финалга таҕыста. Киниэхэ утары Аринкини Кудукову хотон маска аан дойду чемпиона Дмитрий Попов киирдэ. Бу да сырыыга кини иннин биэрбэтэ. Спортсмен улууһун чиэһин эмиэ көмүскүүр. Ол курдук аҕыс сиртэн ааттаан-суоллаан кэлбит боотурдары аҕа баһылыктар бэйэлэринэн арыллаатылар. Александр Аринкин оттон бу хапсаҕайга уонна бэйэтин көрүҥэр мас рестлиҥҥэ оттон бу ортоку көрдөрүүнү көрдөрдө. Дигинэн иннинниги үчүгэй эргийбитэ буоллар бастыан эбэтэ. Бырааппар Петр Старостинга. Поповка ыалдьа олоробун. Землякпар. Аринкиҥҥа ыалдьыбытым. Каба хамсаага кэтирэн хаалан. Попов Димаҕа ыалдьабын. Уус Алдан Кэптэниттэн сылдьар уолга. 400 метрэҕэ сүүрүүгэ Козлов бастакынан кыыһы ситтэ. Онон бүтэһик түһүмэх иннинэ очукуотунан бастаан истэ. Бүтэһиккэ 130 киилэлээх куулу ыраахха илдьиигэ Дмитрий Попов бэриллибит 30 метрлээх кэрчиги икки аҥаардар киирдэ. Бу көрдөрүүгэ ким да тиийбэтэ. Онон очкотунан чорбойон тахсан, 22 эрэ саастаах тыа хаһаайыстыбатын академиятын устудьуона Дмитрий Попов чемпион кубога хаһаайына буолла уонна Нива массыына күлүүһүн тутта. Тренера Петр Давыдов Дыгын оонньуутун рекордун куоһарарга үлэ ыытыллыа диэн эттэ. Хас биирдии Слава уонна Сильнотун үөрэппиппит уонна буллаҕына киириэхпитинэ прогноз оҥорбутум. Ол оҥорутун түмүгүнэн биһи плюс сылдьар Ол иһин биһи согласиебытын биэрбиппит. Ол үрдүнэн биһи минустардаахпыт. Иһи көрбүккүн курдук ити сүүрүүгэ уонна хапсаҕар эптэ. Бу икки биһи минустаахпыт. Онно бу бүтэһик балтараайга бу икки көрүҥҥэ внимание уурбуппут. Мин прогноһум оправдайся гынан уол ортоку сырытта, ол түмүгүнэн бу таххан кэллэ. Күрэхтэһии иитинэн Күүстээх Уйбаан 181 киилэлээх тааһын көтөҕүү ыытылынна. Уон атлет кыттыбытыттан Эҥсиэли хочотун буулаҕы күүстээҕэ Евгений Иванов сымара тааһы 5 миэтэрэ кэриҥэлдьэн Уус Алданнар туруорбут сүбэ 5000 харчыларын тутта. Нюргана Егорова, Василий Слепцов, Радомир Томскай, Саха телевидениета, Дьокуускай. Бүгүҥҥү сонуммут итинник салгыы бириини Влад Давыдов ыытар этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри.